Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib los yog tus muam na. Koj uas kuj xa koj sab tes tuaj, koj kuj hais tias koj maj maj kawg li lawm thiab koj kuj noog ob lwm peb lwm thiab. Tsis yog koj noog xwb ho lwm tus los yeej noog ib yam nkaus na, noog txog ob lwm peb lwm tab sis mas kuj thov zam lub txim thiab rau qhov hauj lwm los ntau ntau thiab kuv ho ua hauj lwm ua dag ua zog thiab ces tseem ceeb yog kuv tsis tshua khoom na. Tsis tshua khoom ces pheej yuav xaiv lub sij hawm los saib qhia rau nej los pab nej saib xwb. Tab sis mas saib pab rau nej los nej ho tsis pab kuv kiag li thiab ces kuv tsis tshua khoom na. Ces kuj tsis ua li cas, nej xa tuaj li cas ces kuv saib li ntawd xwb. Ces kuv twb qhia qhia rau peb sawv daws lawm hais tias kab teg xwb ces nws kuj tsis tseem ceeb yom, tsuas yog yus lam saib kom muaj qhov tham nyob rau hauv xwb, tab sis mas tiag tiag yog yus tus kheej xwb na. Yus txoj kev nquag, txoj kev nkees, txoj kev rau siab, txoj kev khwv xwb. Kab teg ces nws txawm yuav tuaj zoo thiab tsis zoo los nyob ntawm tus neeg xwb na, tab sis mas kuv kuj lam los hais li qhov kuv paub. Ces nej kuj xa tuaj ces kuv tsuas saib li qhov tias nej xa tuaj thiab kuv ho paub li qhov kuv hais thiab xwb. Ces kuv txawm hais tau zoo zoo li cas rau hauv no los tej zaum kuv yuav xav hais tias nyaj koj yuav tsis xav li cas rau kuv thiab, vim rau qhov koj yog tus xa tuaj lawm. Ces koj kuj ntev ntev lawm thiab kuv kuj tsis nco qab tias xyov yog koj kom saib dab tsi na, tab sis mas kuv los mus saib koj cov ntawv koj sau no ces zoo nkaus li yog uas koj hais tias kom saib uas kev ua neej thiab lub neej thiab kab tes, khwv nyiaj thiab txij nkawm no yom. Kev ua neej thiab kev khwv nyiaj kev txij nkawm. Kuv los mus saib rau koj na. Hais txog kev ua neej ces rau rau siab khwv xwb las, yuav ua cas no yog. Ho txog kev txij nkawm ces sib sib hlub xwb. Ces kuv los mus saib na, kuv yuav los mus saib txog kev khwv ua ntej ntawm koj. Peb ua neeg nyob yeej xav paub tias yus lub neej tom ntej puas yuav muaj los tsis muaj, kev khwv yuav mus tau zoo li cas los tsis zoo na. Ces kuv los mus saib qhov thib ib ua ntej kev khwv rau koj na. Kev khwv ces tej zaum koj yuav khwv muaj tej thaum nws yuav tu ncua, tu ncab tu ncua thiab na. Khwv nyiaj los kuj ib yam, khwv noj los kuj ib yam, tej zaum muaj qee ntu twg, qee lub sij hawm twg koj yuav khwv tsis tau mus tau zoo pes tsawg na. Hais txog khwv nyiaj, hais txog ua lag ua luam kuj yeej ua tau mus laib thiab. Tab sis mas nws muaj qee ntu koj ua tsis tshua nce tes pes tsawg na, vim rau qhov tias nws me ntsis tu. Ces muaj tej thaum koj ua tau tau, tab sis mas tej thaum koj ua tsis tshua tau pes tsawg na, tsis hais ua liaj ua teb, tsis hais ua qoob ua loo, tsis hais tu tsiaj tu txhu los yog khwv nyiaj mus rau lwm lwm yam, vim rau qhov kuv ntsia koj cov kab tes nws tuaj zoo li ntawd. Muaj ib ntu no ces zoo nkaus li yus khwv tau tau thiab yus ua laib laib na, ho muaj ib ntu no ces zoo nkaus li yus ua tsis tshua tau pes tsawg. Ces koj mam li ntsuam koj tus kheej seb koj lub neej koj khwv ho puas zoo li ntawd tiag. Yog hais tias ho zoo li ntawd tiag no los yus kuj ho kom rau siab tshaj qhov qub es kom ho txhob muaj qhov tu ncab tu ncua xwb. Ces kuv los mus ntsia koj lub neej kev khwv nyiaj khwv noj khwv hnav, kev khwv no ces khwv tau na, tab sis mas hais ncaj ncaj hais tias nws tsis yog tau tas li na, nws yuav muaj qhov tu ncab tu ncua nyob sib txuam pes ntxaws rau hauv. Vim rau qhov nws tuaj li no ces kuv muab khij tsis ncaj yom. Kuv mam li rov qab muab khij dua na, ces nkaus li nws tuaj li no. Ces koj mam li mus ntsuam koj tus kheej seb koj txoj kev khwv nws puas yog tias tau thiab, tab sis mas nws tu ncab tu ncua na. Ces koj yuav tau rau siab kom nws txhob muaj qhov tu ncab tu ncua xwb, ces lub neej yuav tsum zoo xwb. Hais txog qhov muaj, koj kuj hais tias kab tes muaj nyiaj, nws saib nws lub neej tom ntej ho puas muaj nyiaj yom. Hais txog qhov muaj thiab tsis muaj no ces kuv yuav twv tsis tau hais tias koj lub neej tom ntej yuav muaj thiab tsis muaj, kuv yuav twv tsis tau rau koj na. Tab sis mas kuv los mus ntsia koj cov kab tes no hais rau koj xwb. Ces kuv kuj tsis paub hais tias xyov koj lub neej puas yuav zoo li koj cov kab tes qhov kuv tab tom yuav hais no na. Hais txog txoj kev muaj thiab tsis muaj no ces kuv los mus ntsia koj khwv tau thiab tej thaum kuj ho tsis tau thiab no na. Nws kuj yuav sib txuam nyob rau hauv. Yav hluas no, no ces zoo nkaus li tseem muaj tus txhawb pab koj me ntsis me ntsis, tab sis koj txoj kev khwv no ces tsis tshua muaj tus pab koj pes tsawg na. Ces tej zaum tsis hais yav tom ntsis los yog yav tam sim no mus rau tom ntsis koj yeej ua yuav kom tau tau ntau ntau los yuav kom muaj muaj npaum li cas kuj tsis npaum li ntawd na, tab sis mas nws tsuas yog tau txaus koj noj koj hnav xwb, koj lub neej kuv ntsia li ntawd. Hais txog qhov muaj, hais txog qhov khwv, ces kuv ntsia pom li ntawd xwb. yuav kom muaj muaj tias tshaj teb tshaj chaw ces kuv ntsia koj saib tes nws kuj tsis npaum li ntawd na, tab sis mas yus kuj ho yuav muaj noj li teb li chaw ib yam li luag thiab. Thiab ib qho kuv los mus ntsia koj cov kab tes no ces kuv pom muaj ib qho, kuv kuj tsis paub hais tias yog koj muab thaij laib nws tsaus tsaus xwb los yog hais tias yog li cas na, vim rau qhov kuv pom zoo nkaus li qhov no doog doog na yom, xyov nej puas yog hais tias doog doog no, dub dub no na. Kuv muab hais tias dub dub no thiaj nkag siab yom. Hais tias doog doog no tsam ib ntsis ib txhia, xyov nej ho nyob nej ib lub teb chaws los nej nyob nej ib lub zos tsam nej ho tsis siv lo lus hais tias doog doog no ces kuv muab hais tias dub dub no na. Kuv pom ntawm qhov uas kuv muab khij lub voos no na zoo nkaus li nws dub dub. Kuv kuj tsis paub hais tias yog koj muab thaij tsaus xwb los es nws dub xwb los los yog tias koj sab tes nws tsaus tsaus dub dub no. Vim rau qhov kuv pom koj cov nkhib tes no no ces zoo nkaus li nws tsaus ib kab dub ib kab li no na, kuv kuj tsis paub tias yog koj lub xov tooj, koj lub koob thaij laib zoo li no los, los yog hais tias thaum koj thaij ntawd nws muaj duab ntxoov los nws tsaus los, los yog hais tias koj sab tes nws yeej muaj txoj kab tsaus nyob rau hauv no kuv kuj tsis paub yom, tab sis mas koj mam li mus saib na. Yog hais tias nws tsaus li no, koj mus saib yog tias nws tsaus li no no ces kuv hais kiag rau koj tias tej zaum kev khwv nyiaj muaj teeb meem na. Tej zaum kev khwv nyiaj muaj teeb meem los puas yog kev ua lag ua luam, kev niam txiv tej nws yuav muaj ib qho twg los muaj chaw khuam, tab sis mas kuj tsis paub tias xyov nws puas tsaus li qhov kuv khij no. Yog tias tsis tsaus no ces tej zaum nws kuj yeej tsis muaj dab tsi, tab sis yog nws tsaus no ces koj yuav tau xyuam xim na. Qhov no ces kuv muab hais me me tias nws tsis ok no xwb los mas. Nws tsis ok no ces koj yeej nkag siab tias qhov tsis ok no yog zoo los tsis zoo lawm ces koj yeej nkag siab na. Ces kuv tsis hais ntau rau qhov kuv hais ntau los tsam ib ntsis nws ho muaj qhov tsis zoo rau koj thiab rau kuv thiab no ces kuv hais kiag hais tias yog hais tias koj mus saib nws doog, hais me me kiag xwb, koj mus saib tias nws yeej doog los puas yeej tsaus no ces hais kiag hais tias nws tsis ok no xwb, koj yuav tau xyuam xim txuag ncauj txuag lus thiab xyuam xim. Yog hais tias koj yog neeg ua lag ua luam no ces xyuam xim koj tus lag tus luam ntawd na. Ho yog koj tsis yog neeg ua lag ua luam, koj yog neeg khwv nyiaj mus rau lwm yam no ces yuav tau xyuam xim yam uas yus ua ntawd tsam nws yuam kev los yog muaj qhov puas tsuaj xwb. Ho yog tsis li ntawd no ces yus yuav tau, yus ho tsis yog neeg ua lag ua luam, yus ho yog neeg ua liaj ua teb no los yus yuav tau txhob ua neeg pob ntseg sib, yus ua neeg txuag ncauj txuag lus yus lub neej thiaj tsis muaj qhov cuam tshuam teeb meem plaub ntug no xwb los mas. Ces kuv muab hais me me kiag hais tias nws tsis ok pes tsawg na. Ho yog hais tias nws tsis tsaus es koj muab thaij nws tsaus koj lub koob, thaum ntawd nws muaj, koj sawv tej zaum koj sawv ncaj tej duab tshav ntuj es nws ntxoov npob los yog li cas xwb ces kuj kav liam tsis ua li cas na. Qhov no kuv kuj tsis lam hais, tej zaum nws ntxoov, kuv pom zoo li ntawd xwb los kuj tsis paub. Tab sis zoo tshaj mas koj muab thaij ob sab ua ke na, koj muab thaij nyias thaij nyias li no ces kuv tsuas yog saib sab tom no rau koj xwb. Tej zaum koj muab thaij laib tsaus xwb nyaj kuj yuav tsis yog thiab, rau qhov tias kuv los ntsia sab tom no koj twb muab thaij laib tsaus tsaus thiab ne, qhov no nws tsaus ib thaj no. Qhov no los nws twb tsaus cov kab no li no thiab ne. Tej zaum koj sawv es nws muaj duab ntxoov ntxoo ntxoov qhov twg los koj thaij koj lub koob los mus ntsa thiab ces ntshe nws tsaus koj cov kab tes thiab xwb los kuj tsis paub na yom. Koj kuj mam rov qab mus ntsia zoo zoo ib lwm seb nws puas zoo li ntawd. Ces hais txog ntawm kab tes khwv nyiaj khwv noj khwv hnav ces kuv tsuas los saib no rau koj xwb na. Ces kuv los mus hais ib qho me me ntxiv hais txog ntawm kab tes kev khwv rau koj ces yuav tau rau siab vim tsis tshua muaj neeg txhawb pab yus pes tsawg na. Koj txoj kab tes tuaj li no no ces kuv hais kiag hais tias tus neeg yuav pab koj muaj tsawg tsawg xwb na, nws tsis muaj neeg pab koj kiag li, ces koj yuav tau khwv tshaj qhov qub na. Ho qhov tau nyiaj thiab tsis tau ces yeej tau thiab, tab sis mas nws yuav tu ncauj tu ncua, nws yuav tau txaus koj siv koj noj koj hnav thiab. Tseem ceeb ces kuv pom hais tias nws tsis tshua muaj neeg pab koj. Kuv kuj tsis paub hais tias xyov koj lub neej koj txoj kev khwv puas yuav zoo li qhov kuv hais no. Ces hais txog ntawm txij nkawm na, koj kuj hais tias saib qhov kev khwv nyiaj, saib kev txij nkawm thiab lub neej tom ntej. Kev txij nkawm ces saib sab tom no, koj muab thaij lawm me ntsis tsaus tsis tsawv no koj cov kab tes no na. Sab no zoo nkaus li pom txawv txawv. Sab no Sab no kuj muaj tej qho zoo zoo thiab tab sis mas kuv los saib sab tom no tas tso na. Hais txog kab tes txij nkawm lub neej, hais txog kev sib hlub ntawm txij nkawm, kev ua neej sov siab, ces koj mus saib na, sab tom no nws pom tsis zoo, tab sis sab tom no no ces zoo nkaus li pom ib txog nkaus li nws tuaj deb deb tab sis mas pom tsis tseeb thiab, zoo nkaus li koj thaij ze ze qhov rooj es nws nkaus nws ci ci. Ces kuv los saib sab no na. Koj mus saib sab no na. Hais txog kev txij nkawm no ces kab tes txij nkawm kab tes kev hlub ces koj los saib qhov no seb nws tuaj puas zoo xwb na. Yog hais nws tus no, ob tug no, kuv muab piv xwb na, qhov no kuv pom tsis tseeb vim rau qhov koj thaij lawv tsaus tsaus kuv pom tsis tseeb, kuv muab piv kuv muab khij rau koj xwb. Kuv muab piv tias nws tuaj, muab khij dua yom. Nws tuaj ncaj ncaj li no, no ces qhia rau koj hais tias kev txij nkawm ok os. Kuv muab hais tsawg tsawg kiag xwb na. Yog nws tuaj ncaj ncaj zoo zoo ob txog li no, tej zaum nws kuj yuav yog ib txog luv ib txog ntev, tej zaum ob txog kuj yuav ntev ib yam, tej zaum kuj ob txog yuav luv ib yam na, kab tes txij nkawm na. Yog tab sis yog nws tias nws tuaj ncaj ncaj no ces kuv hais kiag rau koj hais tias kev txij nkawm ces ok xwb na, ok. Ho yog hais tias nws tuaj tsis ncaj no na, yog hais tias nws tuaj nkhaus hauv qab, nws tuaj nkhaus los yog ntsaub los yog lem koov li no na, kuv muab piv khij no yom, nws tuaj koov li no no ces kuv hais kiag hais tias kev txij nkawm yuav tsum muaj teeb meem xwb na, tsis ok na, tsis ok na. Ces kuv muab hais me me li no kiag xwb na, kab tes kev txij nkawm kuv tsis hais ntau, rau qhov hais ntau tsam ib ntsis ib txhia ho yuav hais tias o cas yus saib kab tes txij nkawm es lawv ho yuav hais tej lo lus tsis zoo rau yus, yus nkaus li yus tsis xav muaj siab khwv, tsis xav muaj siab hlub yus tus txij nkawm no no yom, ces qhov no kuv tsis hais ntau, kuv hais me me xwb. Ces tej zaum nej nkag siab hais tias hais txog kev txij nkawm kev hlub ces nws yuav zoo li cas. Ces kab tes ces nws yuav tuaj nkhaus lem li cas los yeej tau, tab sis mas tseem ceeb yog yus lub siab lub ntsws thiab yus txoj kev xav, yus lub ncauj lo lus yus hais xwb ces lub neej yeej sib hlub xwb na. Kab tes ces tsuas yog lam los hais li qhov khij xwb. Tab sis kuv los mus saib ntawm koj lub siab na. Koj lub siab ces kuv pom nws tuaj li no. Tseem ceeb nws pheej muaj qhov tsaus tsaus no kuv kuj tsis paub tias seb puas yog, kuj tsis yog los kuj kav liam. Koj lub siab no mas nws tuaj li no na. Koj mus saib seb nws puas yog nkag rau tus kis no ncaj ntsaub rau hauv no lawm. Tej zaum koj yuav tau txhob ua ib tug neeg yooj yooj yim na, txhob ua ib tug neeg siab muag muag los puas yog txhob yuav lwm tus hais heev heev, tsam koj lam yuam kev lam poob kis lam poob qab lam yuam kev lwm yam na. Qhov no kuv ntsia pom li ntawd tsam ib ntsis yus ho yog ib tug neeg hais yooj yooj yim, hais yog ib tug neeg hais tias tsam luag yuav dag tau, los puas yog hais tias ntsaub li no tsam yus ho yog ib tug neeg uas chim chim tau muaj npauj tau na, tej zaum yus lub siab chim chim tau muaj npauj tau ces nws kuj ho yuav tsis yog ib qho zoo rau yus thiab na. Ces koj mus ntsuas koj tus kheej mas koj paub tshaj os. Ces qhov no kuv tsuas yog hais li qhov kuv ntsia koj txoj kab tes xwb na. Zoo tshaj mas kab tes ntawm lub siab, tsis hais tus poj niam tus txiv neej twg na, zoo tshaj koj mus saib kiag txoj kab tes lub siab lub ntsws yog tuaj li no. Muab khij dua ib lwm kom zoo zoo yom. Lub siab lub ntsws yog hais tias tuaj li no es kom ncaj nraim tus ntiv tes saum no los txog ntua lub roob no no ces tus neeg no ces kuv qhia rau nej hais tias nws lub siab ces ok na, ok tshaj plaws na. Lwm tus yuav hais li cas los hais, tab sis mas yog nws lub siab tuaj tim no tuaj txog ntua lub roob no lawm no ces txawm nws laus nws hluas li cas los xij, txawm nws yog ib tug neeg yuav xeeb ceem yuav dag yuav zoo li cas los xij, tab sis mas nws muaj ib qho hais tias nws lub siab no tus thiab nws muaj qhov uas zoo tshaj lwm tus na. Tus neeg lub siab nws tuaj li no ces muaj tsawg tsawg leej xwb. Ces zoo tshaj plaws ces nws tuaj li no na, ncaj kiag tus ntiv tes, kuv muab khij saum no los kuv rov qab muab khij dua ib lwm yom. Tuaj ncaj nraim rau qhov no, nres kiag rau qhov no na, ncaj kiag rau tus ntiv tes lub roob no los li no ces yog ok tshaj plaws na, kab tes lub siab ntawm peb ua tib neeg nyob. Txawm yus hais tsawg tsawg xwb los yeej txaus lwm tus ntseeg na. Yus hais me me xwb los nkaus lwm tus cia li yuav yus hais lawm na. Cov kab tes uas tuaj li no yus yog ib tug neeg hais lus tsawg tsawg tab sis mas yus hais lus tau txaus txaus luag ntseeg, hais lus muaj muaj kuab yam peb hais na, ces yus tsis cas pes hais ntau. Yus yog ib tug neeg, yus lub siab yus hais me ntsis xwb ces txaus lwm tus ntseeg lawm thiab yus hais yus cov lus los zoo ua li lwm tus yuav no na. Ces qhov no yog ib txoj kab teg lub siab ntawm lub siab zoo. Ces yog hais tias leej twg txoj kab tes zoo li no ces yog txoj zoo tshaj plaws lawm na, hais txog lub siab. Ib txhia no mas kuv pom nws kuj tuaj luv luv, kuj tuaj txog li no, ncaj rau tus no. Ib txhia no ces kuj tseem haj yam tuaj luv tuaj ncaj rau tus no los kuj muaj. Ib txhia tuaj txog tom no ntsaub rau hauv no thiab lauj los kuj yeej muaj na. Tab sis kuv hais tas ncaj kiag hais tias, kuv hais qhov no kuv hais qhov tsis zoo na, tsis yog koj txoj tab sis kuv muab piv xwb. Kuv muab piv hais tias yog nws tuaj li no es leej twg txoj kab tes ntsaub li no ces kuv hais rau nej kiag hais tias kev txij nkawm, kev ua neej, kev hais lus, kev coj ntawm tus neeg txoj kab tes li no ces kuv hais kiag rau nej los yog rau koj hais tias nws tsis ok pes tsawg na, tsis ok li na, tus neeg lub siab nws coj li no. Vim nws txoj kab tes twb ntsaub qhia rau yus paub na, ces kuv hais me me hais tias nws tsis ok no xwb los mas. Yog tuaj ncaj nraim nres rau pem no no ces thiaj ok os. Ces kuv tsis hais ntau na. Ces los mus saib ntawm lub hlwb, lub paj hlwb, lub tswv yim, lub laj lim tswv yim, lub peev xwm na, kuv los mus saib seb ho puas raug koj thiab os. Yog tsis raug los kuj kav liam yom, rau qhov kuv tsis paub xyov koj lub siab lub ntsws lub tswv yim lub hlwb kev ua neej zoo li cas, tab sis mas kuv tsuas ntsia koj sab tes hais xwb. Tej zaum kuj yuav yog, tej zaum kuj yuav tsis yog na, rau qhov kab tes xwb ces nws yeej yuav tsis yog tag tag thiab, kuj ho yuav cia li hais tias tsis yog kiag thiab, nyob ntawm tus ntseeg thiab nyob ntawm tus tsis ntseeg xwb. Koj lub hlwb, kuv pom nws tuaj txog li no xwb. Ces nws tuaj txog koj txoj kev khwv xwb, nws hla tsis tau dhau qhov muaj laj lim tswv yim, tsis tau hla dhau qhov muaj peev xwm na, ces tej zaum koj lub peev xwm tej zaum kuj yuav tsis npaum li cas na, koj yuav tsis muaj peev xwm tshaj luag. Kuv muab hais kiag tsawg tsawg tias tej zaum koj lub peev xwm yuav tsis tshaj luag lub npaum li cas na, vim rau qhov nws tsuas yog tuaj txog ntawm koj lub txoj kev khwv xwb, tuaj txog li no xwb. Ces koj lub peev xwm ces mus tau li os koj tej phooj tej ywg tej viv tej ncaus, koj tej neej tej tsa, koj tej tus hlob tus yau xwb na. Koj lub hlwb lub tswv yim txoj kev cim xeeb, lub peev xwm ces tsuas muaj li luag xwb, nws yuav tsis tshaj luag na. Kuv muab hais me me no rau koj xwb. Yus yuav tsis yog ib tug neeg uas lub hlwb peev xwm zoo zoo, muaj muaj tswv yim, yuav tsis yog ib tug neeg zoo li cas na. Kuv muab hais kiag hais tias ib yam li luag thiab xwb no los mas. Niam txiv zoo li cas ces yus tsuas zoo li niam txiv thiab xwb na, yus yuav tsis ua tshaj luag los tshaj tsis deb, ho luv los luv luag tsis deb xwb no na. Koj lub hlwb ces nws tsuas yog zoo li ntawd xwb. Ces kuv tsuas los hais me me li no xwb. Ces npaj no kuv ho los mus saib sab tom no na. Sab tom no koj muab thaij lawm me ntsis tsaus, kuv ntsia zoo nkaus li koj zaum ze ze qhov rooj los yog li cas na, qhov rooj ntsa ntsa tuaj na, nkaus li me ntsis tsaus tsis tsawv tsis tsawv, tab sis mas kuj kav liam yom. Sab no no ces kuv kuj pom koj txoj kev khwv mas kuj mus lawm tau zoo. Nws kuj muaj tej qho ncau ncau li no thiab. Ces nws ok na, koj khwv tau na, khwv tau mus tau zoo, tej thaum muaj qhov sib tshuam sib ncaim qhov tu li cas los koj yeej mus lawm li, nws yeej mus tau noj tau hnav mus lawm li na. Yuav kom ntau ntau mas kuj tsis hais, tab sis mas yeej txaus noj txaus hnav thiab. Hais txog koj txoj kev khwv, ces puag ta kuv twb muab hais ib lwm lawm ces kuv tsis hais ntau lawm na, tab sis mas kuv los mus pom ib qho txawv txawv na, koj txoj kab tes no. Kuv pom koj muaj ib lub khaub lig nyob qhov no na. Seb puas yog, muab rub los kom loj me ntsis, zoo nkaus kuj yog thiab zoo nkaus kuj tsis yog thiab. Tab sis koj mam li mus saib, kuv muab khij koj mam li mus saib na. Yog hais tias yog no ces kuv mam lam muab piav rau hauv no seb nws puas yog li koj tus kheej. Yog tias tsis yog es nws yog koj thaij tsaus tej zaum nws pom ntsa sib tshooj xwb los kuj kav liam. Lub khaub lig no no ces tej zaum ntawm koj, peb hais tias yuav muaj ib qho, ua li peb hais tias yuav muaj kev pov tswj na, yuav muaj kev pov tswj thiab muaj kev pov thaiv. Yus muaj txoj kev uas tuav tswj na, txoj kev tuav tswj ntawm yus tus kheej kom ruaj khov, yus lub siab ntsws ruaj khov no los mas. Nplog lawv hais tias yus muaj khuam hav phij xoj thiab yus muaj khuam uas nim no ua thua hav phij xoj ntawd na. Tab sis kuv kuj tsis paub tias xyov koj puas nyob Nplog teb na yom. Ces qhov no nws yog kev tuav tswj hwm ntawm yus tus kheej nws ruaj khov, yus muaj qee yam zoo zoo, lwm tus tsis tau paub txog los peb yus ho tsis tau nthuav rau lwm tus pom na. Cov khaub lig no nws qhia tau li ntawd yog ntawm yus lub peev xwm thiab yus lub neej uas nws yeej muaj tiv tuas nrog yus, lwm tus tsis tau paub tsis tau pom yus yam zoo thiab yam tsis zoo no na. Ces kuv kuj tsis paub hais tias koj puas zoo li ntawd. Ces cov khaub lig no no ces nws tsuas qhia tau tias yus muaj tej yam kuj zoo zoo luag tsis tau paub thiab no na. Los puas yog hais tias ntawm yus tus kheej yus txoj kev xav yus lub siab lub ntsws nws muaj khuam mas phij xoj siab, nws muaj kev pov thaiv lwm tus tau zoo no na. Ces kuv kuj tsis paub tias xyov koj puas zoo li ntawd, tab sis koj txoj kab tes qhov no kuv ntsia nws zoo li ntawd na, yus muaj khuam xab laj no na. Yus muaj khuam xab laj nyob rau hauv. Thiab nws kuj tsuas yog tas li no lawm xwb na, khaub lig kab tes ces nws kuj tsis muaj ntau ntau tsawg. Ces hais txog qhov muaj thiab tsis muaj lub neej yav tom ntej ces kuv ntsia koj sab tes no no ces kuv yeej paub hais tias yeej yuav kom muaj muaj kuj yeej tsis muaj, tab sis kuj yeej tsis txom nyem na. Kuv ntsia koj sab tes no nws twb tsis yog ib sab tes khwv khwv na. Koj txawm khwv los koj txoj kev khwv nws tsis tshua khwv nyob rau nruab liaj nruab teb pes tsawg na, nws khwv nyob rau lwm yam, tej zaum kuj ua lag ua luam, tej zaum kuj ho mus ua dag ua zog, ua hauj lwm mus rau sab ntawd tsis tsawv lawm thiab. Ho hais txog qhov ua liaj ua teb ces koj yeej laib khwv thiab, tab sis mas nws tsuas yog khwv ib nrab xwb, kuj yeej yuav tsis yog hais tias cia li ua teb mus tas koj lub neej, nws tsis yog li ntawd na. Koj sab tes no kuv ntsia li ntawd, ntsia pom zoo li ntawd vim rau qhov tias kuj muaj cov saw tes nws tuaj tau zoo zoo nkauj thiab. Ces tej zaum kuj yuav yog ib tug neeg uas khaws tau me ntsis nyiaj cia, yuav tau qee yam zoo zoo cia no thiab na. Qhov saw tes no nws qhia tau li ntawd. Ces kuv kuj tsuas los saib me me li no rau koj tus tswv kab tes, ces koj xa tuaj kuv muab saib li no rau koj xwb. Kuv vam hais tias nyaj tej zaum koj yuav tsis xav li cas na, kab tes xwb ces txhob ntseeg thiab. Txhob ntseeg, kuv muab hais tau qee yam tsis zoo los txhob xav li cas rau kuv thiab, ho txhob muab khaws coj mus xav tsam nws ho ua kev nyuaj siab rau koj na. Kab tes xwb ces yuav tuaj li cas los tuaj li na. Tseem ceeb ces yus tus kheej yus lub siab ntsws rau rau siab khwv xwb, ces yus lub neej yeej yog qhov zoo ntau xwb. Tab sis nws kuj ho ua li tej laus hais thiab tej laus piv lus, muaj zog tej zaum kuj ho yuav tsis cuag muaj hmoo thiab no na, ces nws kuj ho yuav los poob rau me ntsis me ntsis me me hais tias tej zaum nws kuj ho yuav muaj feem thiab, tab sis kuj ho yuav tsis yog tag tag. Ces kuv kuj zoo siab nej cov uas saib thiab tus muam koj xa tuaj na. Ces kuv txawm saib tau zoo li no rau koj xwb los koj txhob xav li cas rau kuv na, ua tsaug nej sawv daws.